freeintromusic.com layout track. Okay, student. Kung kaham na rugyo tanono, ang tini especially class 10 rok ni bagay, je chapter explain kanya thangi jongo, a chapter engka kogbom. Kogbom ni mung hingke thai man thai. Ang tini no rok no, or thai man thai kogbom ni kok bukha kisa short ke sawi khnara nai, tini rok hamke khanawi nadi. Naidi thai man thai ni kaisa kogbom tongo, o kogbom sinya ingka Rabindranath Thakur. Ke o kogbom bo faste kaisa nirupamani kothoma. Ramsundor ni nukungo busa chala khorok ba asaima ulo buri khoroksa asaikha bini mungnar jakha nirupama. Ramsundor ni nukungo busa chala khorok ba asaima pore sabje kusu asaikha bini mungkha nirupama. Ta ei nirupama jokhon te sikla sokha ke oste mane bo sikla sokon pore bono kaina ni bagai kok kakha ke te buri masa khoroksa ba bufa bono patro kaham naye kolok koto rang pusa ganango kaina musung jago. Ama hekena ma man kha khoroksa mairi ganang Rai Bahadur ni sajala songdari susurok bobai kaina hanai kok sunglakya. Je somoyo kok sunglakya kok sunglai puro tamungkha chala song brinyo rang 10,000 engke tai mani khunai khoaka. Engke ang Ramsundor brini bufa man nirupamani bufa bo bigra sapano bo bini busa jogon belai ke hamjangma bai oma he patro kaham yakari chaklak jesepano dabi nangsitung ba pon nangsitung ang abno buni thani solok nawi phano babani busano ang kaisinai hne bo khak kawi gosi rekha. Engke abuni pore hingga hingge je somoyo bo kaila bari sal sokoi tongkha yang rang aji sina aji uibo rang kari maya. Engke jokhon ta kaila bari sal sobo sokoi thya. Engke sokoi mani pore jokhon jamani bufa saima khaje bongni rang kaya hanai ba rang ri maya hanai ka pro jamani bufa sakaje rang ri angke chala video sito gya amtike kok saka. Engke nirupaman bufa saka yang Ramsundor saka je samung kaham pagira situng. O samung kaham paiman pore ang diskipano rang o kokno naraknai ang ajiui mane rang diskipan charoi ang ruphainai ne bamte kok rakha. Ke hi chalani bufa gosia ni rang manya ke kaya mane o kaila bari ingya nei ama ke chalani bufa saka. Nge chalani bufa afrung gangke kajang na je sala bo basawi saka je hi paina phalna dordam bai dabi dabani kok ang saimanya ang kajang na phake jokhon ang kajang thangsunai kaila bari na phake jokhon kaila bari nong sunai ni bono jamaya ma ke sawai bufani kok no nori bo kaijagai thangka. Ke busrani oma he kok khnawoi jamani bufa onek joli jakha bono saka je nukha kolini cherai rok oma hai ko okra chakra no kok phiro okra chakra ni kok naya ama he rok nei bunyo saka busrano joli jagai. He oma he keno kaila bari moksu baksu ba walai suklai mukhang somlai baklai ke amte hino kaila bari ingkha tarpore kaila bari ingmai pore nirupama bukra ni nogo sokikha kintu bin aro kunu tam koi bin bufa je kogrumano pura khaimani ane bagai nirupama aro bini bufa bukra je tai bukra